Анау торған магазинға ебәрҙем, һаман ҡайтманы. Ой, блин, сәстәремде ағартып бөттөләр инде, шулай. Үтерергә йөрөйҙөр инде мине. Алло, ҡайҙа йөрөйһөң ул? Алло, эй, атай. Мин Макдональдста ашап ултырам. Ниндәй Макдональдс? Ну, теге Happy Meal. Элек рекламанан күрә торған та, ҡарай торған та инде. Һин охренел мәллә? Нәмәкәй һин сразу опять башлайһың ул? Өйҙә ашарға бөткән мәллә? Ну, көн һайын рожки ашап туйҙым мин. Рожкиҙан туйҙым тиһеңме? Олатайың шул һүҙҙәреңде ишетеп ҡалһа бит, бер ереңдән сразу аҫып ҡуйыр ине. Вот ҡотора, вот ҡотора. Нәмә ашайһың инде унда? Ну, картошка фри, бәрәңге туралған. Бәрәңге? О. Һин точно минең улым түгелһеңдер ул. Өй тулы бәрәңге. Баҙға төшһәң кәртүф. Погребта кәртүк. Нәмә етмәй һиңә? Ну, икенселәй. Ахыр заман итеп киләлер ул. Нәмә башлама? Ҡайтҡас бит кесерткәндәр араһына һалам. Ысын башың эшләмәй башлаған шикелле. Юлда әле тайып йығылдың әле. Мына торған магазин 5 50 метр. Икмәк артынан ебәрҙем. Хәҙер һинең арҡанда мин рожки ашай алмай ултырам. Мин беләм инде икмәкһеҙ ашай алмағанды. Ой, ё-моё.